O di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang pangudtuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makiklaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Tingnan natin si Mardela. Mga tugang sa Giraray, good morning po sa Saindugabos. Welcome sa ang programa. Aramon niya ito unyan pong altaw na ninin Webes. Petsa 1 sa bulan po kan Hulyo 2021. Medyo alipot lang po iribanan ta, mga 10 minutes lang po kita. Pag alas 11, malawag po ang DNR program, kapalibutan ta at amanon ta. Kaya dahil na po kita magparahaloy pa. Ako po ang sa inyong lingkod, Mardela Daing Iba, Salit Sana, pero tiyan. Technical side, Ronald Baldo, si Arvin at saka si Richard sa Social Media Department, mantang si Angel sa Production Assistance Center. Kung na po ang mga istorya, alipod dyan sa luwa, sa pagi ka mga pag-iriban nato sa Mega Force Patrol. This time, ang babaeng walang pahinga na sa linya, Hans Galero. Hans, good morning, please come in. Good morning, Sir Mar. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta, nakaabot na sa syudad kan Legazpi ang 10,000 na dosis ni COVID-19 vaccine na pinag-alokar ka na Department of Health o kaya DOA, okay, ka na ako Bicol Party List katuwang ang Department of Health. Inian kinonfirma ni Congressman Elizalde Co kung saan ang 10,000 na dosis ng COVID-19 na ini iaalokar para sa probinsya kan Albay bilang kasimbagan man ini sa inot ng naging kagadan ni Albay Governor Alfrancis Pichara na maparekas na ang pagbabakuna sa A1, A2 sa good A4 na priority groups sa bilog na probinsya kan Albay. Laom kan ako Bicol Party List na dakula ng gadaan magintabang kan nasambitan ng bakuna tangani na magianan ang gobyerno provincial kan Albay sa indang kampanya pag may kinaaraman sa pagbabakuna kontra sa COVID-19. So niya nagtaong asigurasyon si Congressman Ko asinman si Congressman Alfredo Garbin Jr. na padagos indang mataonin tabang sa mga LGU na kaipuhan kan siring na bagay may kinaaraman nga ni digdi sa padagos natong paglaban kontra sa COVID-19. Ano yan? Yang Hans Galero, DCGB. Hans? Yes po. Yan 10,000 na yan na doses para sa Albay sana. For Albay na initabi, Sir Mar. Ayun. Okay. So, as far as kung ano ang magiging distribution kayan per municipality, data pa aram. Dahil pa aram tabi, Sir Mar, ang siguro makakapag-decide naman kayan is yung Albay PHO. Iyan. Tapos, iyan, sa inyong dadarakon, isasaray? Data pa man na Sir Mar, pero ang aram ba mahagag na sa rin tabang sa DOH para sa store o kaya cold storage facility ninda sa bagay na ni. Roger. Okay. Sige. Yan bago Sir Mar, ang informasyon, Hans Galero, DCGB. Thank you very much, Hans. Mga tuwa ngayon po, ano? Kasbago kaya, may paabot na impormasyon, mga tugang ang ako Bicol sa pagi ni Congressman Ko na may 10,000 na doses ng COVID-19 vaccine na itatao sa probinsya kan Albay in connection kan request mga tugang ni Governor Alfrancis Bichara na maparikas so pagbakuna kan A1, A2, A3 as in A4 na priority groups sa probinsya. So
habang pigpost ito kasi bago pigbiyahe mo niya, nakabot na po tabi. Iyaw na sa airport. No? So, dala na po ito sa, storage facility. Ade kan DOH. So, kung paano ba ang arrangement din na kaiyan, tangani po na magamit. So, abangan tara lang po yan. Sana mag-roll out na yung A4. Tanganing makasabay nagta. Para po naman sa mga kababayan niya to. Okay? Kaya ng istorya. Ali dyan si sa linya ni Jimmy na salita. Jim, plus kami Jim. Yes, salamat tabi maaari ang kita ngunyan digdi sa hibabakan na kawa-kawa sa tuburan sa syudad kan na Ligaw. Dahil ta sa nagibos ang ngunyan an taking ceremony kan ikadawang batch tabi mar digdi sa training center na mga bagong laog na mga membros kan Bureau of Fire Protection. And nagkaiguan ni na programa and take oath digdi. Iyo mismo ang BSP Regional Director Senior Superintendent Ricardo Perdigon Mar. Nagkaiguan ni na simpleng programa digdi sa sa mga pini abot gani digdi sa baba ng GATS planadong lugar digdi training center kana Bureau of Fire sa ibaba kana kawa-kawa sinundan ini kan reception rights ay 122 ini tabi mar na mga newly appointed na mga Pero yan, 122. 122 gikan ini sa anom na mga probinsya digdi sa Region 5. Ano yan? Yan, so bats kan may natakdag na diwa? Bako na ito, Ay. wara na ito. Wala na ito. Tapos na ito. Tapos na. Iyang bago naman. Nakadispatch na ito tabi mahar sa manay-ibang mga Bureau of Fire units Sa Bicol. sa Bicol. Ayun. Kunyan, sunod-sunod din na training. Ikaduwang round na naman ini kan sa sairarom sa training tabi mar. Ayos. Ito nasa 115 ito na batch, tarong batch na ito. Kunya nasa 122 ini tabi mar. Ayun, very good. Sa pagtaram ni Bureau of Fire Regional Director Ricardo Perdigon, sa pinag papasalamatan niya sa mga pamilyas kay ni sa suporta atin sinda pinag-welcome bilang bagong mga members ka na Bureau of Fire and from civilian saro na sindang membro na Bureau of Fire Protection na handang mag-stao ki serbisyo sa pagsuplir o kaya kurtar pag-suppress ki kalayo panlaban sinda sa anuman ang mga sakuna, problema sa kalayo, kasulo, kalamidad, at hindi ba pa na kung saan pinagsasalin sa indang mga sadiri na ihanda sa BMR sa pagsabing po na ini kan kalbaryo kan sa indang mga kapagalan sa BMR. Actualmente, nasa proseso mo niyan ki reception rights sa BMR. Pag-abot na reception rights, tigtisin na Lilukasan. kumbaga sa sundang tabimar, lalukasan din na digde. Papatanaon. Oo, tatanaan na ninda kung ano ang lalaugon ninda na training tabi mar sa laog ni nagkapirang bulan. Ano yan? Kunya, May roll to the right, roll to the left? iba man ni Mar na rin. Kuya, simple yan, Mar. Makuang ka, push up, duck walk, jumping jack. Kapos na. Papa, inagduan ang lawas mo, kinaplos ko niyan, Mar. Mailiti, nakaputi sinang t-shirt, kapos. Ngunyan, babae, lalaki, 122 ini. Nagrilikid-likid ini tabi, Mar, sa maawot sa mga oras na ini. Malikid-likid ka, malukso ka, matigaya ka, ma-push up ka, maski ano-ano, babararian. Kulang ka na sa nadig di bararian, tabi, Mar. Yeah, dahil kasi ano yan iba na kaya ngunyan ang magiging trabaho kang membro kang Bureau of Fire. Ako na sa nang pagkortar ning kalayo, asin pagpa-informar kung paano makalikay, kundi naglawag na sinda sa rescue and emergency response. More on safety, sinda.
kaya kay buwan ninda na talagang ang lawas ninda matuod sa ining-init na kita na mga ordinaryong namamanuan na bako anda pagabot sa bagay nila. Dismayaw ka kay Mar. Iyo. Ini mga pirang oras na ini na nakatindog ti kita subago habang nagkakaigwa ki programa. Pagkatapos pagtapos ng programa, dahil natapos pa, ini pasanampon, ining reception right, sabi Mar, magtatangat ka sa langit. Dahil kung kan sobrang init kan panahon, tatagalan mo Mar, uyan nga niya, nakaburat, puro diri Mar, nakatangat sa langit. Aha. Papaladon kang maray na to na digde, iyon na inihan, sabi nga ni Regional Director Vertigon, kung ka mo nga yan, paghuna nito ang lawas nito maluya-luya, nakapasar ka mo sa mga test, agility test, na iguanin mga puro padrino, pinagdoktoran sa mga medical records nito. Dahil na ka mo magpanagos, umatras na ka mo. Tangunyan pa sana sa reception right, titestingonan sa indang kalidad na Bimar. Garo palang baptism of fire. Oh, matindi ni Mar. Yung mo, nagtatangat ka sa langit, pa. Pero bilib mo na kung kaning mga babae sabi, Mar, oh yan, dakwok. Imahinaran mo, nagparatindog ka, madakwok ka, maligid ka. Kaya, ako na ito kayo, paniri ko. Sige. Ikain eh, aram mo, pinagkondisyon na sa lawas ngayon, naroon ka niya sa paron nila. Roger. Oo. O yan tabi, Mar, may iwaso niting lugar. Manaron, malilibutan mo, dako ka, kainiton, anpayo mo, kalbo ka. So, init kan saldang kan na aldaw. Tapos yan sa, kuan mo, sa hutok. Talagang titistingon mo yan. Sana, kay nin mag-abirya sa health kay ni, asin makatapos man, mahirakan din mal na Diyos kay makarog kay ito primerong batch na duwa baga sunatak-tak tabi Mar. Yes, okay. So yan tabi Mar, pinagtugay kayo niya ito, ipopost na lang niya ito sa tuyang social media o kuha niya ito, ipahiling sa tuyang mga taga-tabay man ang proseso kung paano ang paglaog sa sarong membro kan Bureau of Fire Protection. Pako karaw-karaw maging membro kan Bureau of Fire Protection Tatmar. Okay. Yan sa tuyang mga dagdag na informasyon, ali digi sa Kawa-Kawa, sa baba na parte kan Kawa-Kawa sa Tuburan, Ligaw City, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Jim. And that ends our program mga tugang. Oy, good morning nga pala. Diyan sa mga amigo ta, nakantabay sa DCGB nito na si Joel Serio. Good morning, Sir Mar. Pa-shout out diyan sa Lower San Roque, Santo Domingo Albay, watching from Quezon City. Siringwan si Ate Plery Alcarmen Gaviria, Marina Udto sa Indogabos. Sina Chose at saka si Chaseli, si Kiriman Sinits na Barcenas diyan sa San Pedro sa Bakakay. Thank you very much, Siriman kay classmate na Noel Bismonte. Happy Fiesta sa Giraray. Salamaton, sa Kanuos. Sendo ka, boss. Thank you very much. Bye-bye. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon